asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunya no Martes. Dia primero kan Oktubre 2024. Kami ang matod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal. Sobra 2,000 na mga tauhan kan Philippine National Police ipapawagas sa Kabicolan sa dorasyon kan pagsumitir ng Certificate of Candidacy para sa 2025 election. Numero kan aplikasyon na naresibi kan COMELEC sa pagtatapos o pagtapos kan voters registration sa Kabicolan uminabot sa 15,000. Satellite registration sa Legazpi City naging matrayumpo. Kaso nin pertosis sa Bicol Region uminabot na sa 170. Sa lado nasyonal, pig-inaugurara ni Marcos ang primerong planta kan advanced lithium iron phosphate battery sa Tarlac. Duwang pulis tinangkas sa pwesto sa pagbukas giraray kan Barayuga murder case. Department of Justice pigadalan kung swak na witness ang mga nagbulgar sa detalyes kan na panggagadan kay PCSO executive na si Wesley Barayuga. Biodiesel content kan diesel magiging 3% na epektibo ngunya na aldaw. Sa ibang nasyon, tulong Palestine leader gadan sa piglansar na strike ang Israel sa Beirut kan nakaaging mag-aga. Baretang Sports, Barangay Ginebra laog na sa semis kan PBA Governors Cup matapos masweep ang Meralco Bolts. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tinawanin asigurasyon kan COMELEC Regional Office na preparado na ang sendang opisina sa pagpuon kan filing kan Certificate of Candidacy puon ngunya na aldaw mantang ini sagkod sa Oktubre 8. Sigun kay COMELEC Bicol Regional Director Attorney Jane Valesa, pigdalauman ang paglatag nin kandidatura kan darakulang personalidad sa primerong aldaw kan pagsumiter nin COC ngunya na aldaw. Siniguro man ni Valesa na nakahanda man ang seguridad dahil nakipag-coordinate sinda sa mga law enforcement agency lalo na sa Philippine National Police. Kasabay man sa mga pigahandaan kan COMELEC, iyo ang training para sa mga maserbi bilang miyembro kan Electoral Board. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nasa 2,600 na PNP personnel ang ipapalakop sa anom na probinsya kan Bicol Region para masiguro ang matrangkilo asin ligtas na paglatag nin kandidatura kan mga politiko na nagmamaawot magdalagan para sa 2025 midterm elections. Sigun kay PNP Bicol Regional Director Andre Perez Dizon, aktiboan sa indang komandansya sa pagmonitor sa palibot kung sain igwanin mga police assistance desk para magtaonin asistensya sa publiko. Igwamanin mga mobile patrols as in specialized units, arog kan SWAT, quick reaction teams, explosive ordnance disposal as in K9 teams. Mientras tanto, nagpagirumduman si Dizon sa mga kapulisan na maging neutral as in non-partisan mantang siguruhon ang kaligtasan kan komunidad.
Sobra 15,287 ang bilang kan aplikasyon na narehistro kan COMELEC sa pagtapos kan voter registration para sa masunod na piralian. Ini ang initial na datos kan COMELEC Bicol na pinakadakol sa Camarines Sur kung saan nakapagrehistro nin 5,630. Sunod na Albay na may 3,788. Mantang ang Sorsogon iguanin 1932, 1,603 sa Masbate, 1,608 sa Camarines Norte, asin 726 sa Catanduanes. Naging matrayumpo ang COMELEC satellite registration sa Legazpi City. Sigon kay COMELEC Legazpi Election Officer, Attorney Connie Del Castillo, ruminuso pa kasuhapon ang mga nagparehistro kung saan base sa datos. Sobra sa 139,000 ang nakapagrehistro na botante sa syudad. Naakomodar ang mga aplikasyon sa indang new voter registration, record transfers, reactivations asin corrections of entries. Enot nang sinabi kan COMELEC na puga-pugaan sa indang espuersos na mairehistro ang mga botante asin matauwanin pagkakataon na makapagpili nin marhay na lider sa 2025 local and national elections. Magkakaigwanin right-of-way massive vegetation line clearing activity ang Albay Electric Cooperative kung kaya magkakaigwanin pagpalsok kan kuryente ngunyan na aga alas 8 nin aga sagod alas 5 nin hapon sa nagkaparang parte kan probinsya. Apektado sa Legazpi City ang mga barangay kan Pawa, Dita, San Joaquin, Arimbay, Bagong Abre, Bigaa, Bugtong, Padang, Buyuan, Mataanag, Bunga, Asin, Mabinit. Mientras na apektado man ang parte kan barangay Tagas, Banyadero, Asin, Matnog sa Daraga. Sinabi kan Aleco na tulos man na ibabalik ang supply ng kuryente sa oras na matapos ang gigibon na trabaho ngunya na maghapon. Suminakat na sa 170 ang kaso kan woofing cough o pertussis sa rehiyong Bicol. Sa pinakaultimong datos na ipinaluwas kan Department of Health Bicol Center for Health Development, igwanin 88 na nairehistro sa Albay, 36 sa Camarines Sur, 39 sa Sorsogon, 3 sa Masbate asin 4 sa Camarines Norte. Mantang daiman ni nairehistro kan nasabing helang sa probinsya kan Catanduanes. Kadaklan sa mga kasong ini, an may edad sarong bulan sagkod 75 anyos. An pertussis o woofing cough, sarong nakakaulakit na helang lalo na sa mga umboy. Katakod ka inipig abisuhan kan DOH Bicol ang publiko na tulos magpakonsulta sa pinakaharaning health center kapag may sintomas kan pertussis arog kan sipon, abo asin kalintura kapag malala pa ang pag-abo sa laog nin saro sagkod 2 semana. 48 employers ang matatabangan kan ikasyam na Run Against Contribution Evaders o RACE campaign kan Philippine Social Security System sa Legazpi City. Kanakaang aldaw positibong inako kan 7 employer hali sa Legazpi City ang pagbisita kan SSS RACE team mantang saro sa mga ini ang nagbayad on the spot kan installment payment para sa contribution kan sendang 15 empleyado. Sigun kay SSS Attorney 3 Maria Charissa Oliver Velasco, katuyuan kan sendang pagbisita na pagarumdumon ang mga employers kan sendang responsibilidad. Dagdag pa niya na nagmamawot sinda na mapahiwas ang kaaraman kan mga employer mananangod sa sendang responsibilidad sa sendang mga empleyado na bayadan ang contribution para makapag-aprovechar kan mga benepisyo. Kasabi digdi ang sickness, maternity, retirement, death, asin dakol pang iba. Padagos ang pinagigibong balidasyon kan Go Green, Grow Green Albay Program, Community Hapag Season 2 sa pangenot kan Gobyerno Probinsyal kan Albay, katuwang ang Albay Provincial Agriculture's Office o APAW. Sangunya, natapos nang ma-validate ang gabos ng mga barangay sa 1st District asin 2nd District, mantang Jovellar, Uwas, Pulangi, Libon asin Piodora naman sa 3rd Distrito. Nakatalaan naman i-validate sa Martes ang mga barangay sa Ginubatan
asin mga barangay naman sa Ligaw para sa aldaw kan Miyerkules. Mientras tanto, ang mga marka o score kan kada communal garden nakabase sa mga validator na kumpuesto kan tulo na individual para sa kada distrito kan probinsya. Ang magiging resulta kan pangenot na balidasyon iyo ang magiging basihan para maaraman ang top 5 sa kada LGU asin ang mga makakalaog sa final validation na gigibuhon sa bulan ka Nobyembre. Sarong dakulang honra para kay Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo na makaibanan siya ninda Ligao City Mayor Fernando Gonzales asin Vice Mayor Yep David sa pagsabat asin pag-resibi kay TESDA Secretary Kiko Benitez sa Ligao City. Sigun kay Cabredo bilang dating pag-iriba sa Kongreso, araraman sa iyang paghanga sa dedikasyon asin liderato ni Benitez. Idinugang pa ni Kong Didi na pagbisita ni Benitez sa nagpapadagos na konstruksyon kan TESDA Training and Assessment Center sa Barangay Tumulin, Ligao City sarong patunay na haranina ang realisasyon kan sindang kamauotan na magtaon in a state-of-the-art technical courses para sa mga namamanuaan. Ang TESDA Training Center sarong signifikanting investment sa futuro kan komunidad. Enot ng tinagamaan kang Kongreso ni 100 milyones pesos na fundo para sa pagpatugdok ka nasabing training center kan 2023 asin may dagdag na 50 milyones pesos na pig-alokar ngunya na taon. Nagtutubod si Kong Didi na sa esperso ni Benitez na i-empower ang mga Pilipino sa paagi kan skills development ang center magtataon in benepisyo pa ko sana sa mga tagaligaw kundi sa bilog na distrito. Nagpapasalamat man si Kong Didi kay Ako Bicol Party List Representative Elizalde ko, pamayo kan House Committee on Appropriation dalan sa iyang dai matatawada na tabang seriman sa gobyerno lokal kan Ligao sa pagdonar nin 5,000 metro kwadrado nin lote para sa importanteng proyekto. Tinaawan doon kan PIDEA Regional Office 5 ang importansya kan pakikipagtabangan sa man iba-ibang ahensya di gobyerno asin komunidad para mapagtibay ang kampanya laban sa illegal na droga. Sa press conference na ginibo sa PIDEA 5 Regional Office sa Campo Simeon Ola, Legazpi City, sinabi ni PIDEA Bicol Director Edgar Jubay na partekan sa indang espuersos iyo ang maipaabot sa publiko ang mga programang nagtatao nin proteksyon asin serbisyo sa komunidad susog sa serbisyong APD o serbisyong damang-dama at serbisyong uunahin ka. Nakasentro man ang atensyon kan PIDEA 5 sa indang misyon na mantenero na ligtas asin linigon sa illegal na droga ang Kabikolan. Yan ang primero kaptangkan mga bareta. An iba pa pagkatapos yan eh. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Ang matapang itaas ang tagay. Kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya.
idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Pigdalauman na madakol ang investment sa Pilipinas sa aspeto kan renewable energy. Matapos iniguraran ni Presidente Bongbong Marcos ang pagbukas kan pinakaenot na planta nin Advanced Lithium Iron Phosphate Battery sa New Clark City, Tarlac, Kasuapon. Ang multi-billion pesos na manufacturing plant na STB Giga Factory sa rong Australian-based na kompanya na pigdalauman na magtataon ng oportunidad sa pagkakarkulong 2,500 na direct asin indirect na trabaho para sa mga Pilipino, partikular na ang mga nasa sektor kan engineering, technical, finance, asin administrative personnel. Sinabi ni Marcos na ni ang pagpuon kan transition kan nasyon sa renewable energy na pigdalauma na mayengganyar sa iba pang negosyante para magbuktak nin renewable energy facility sa Pilipinas. Realisasyon ni kan sa iyang mission sa Australia kan Marso so sa iyang pag-atendir sa Philippine Business Forum sa nasabing nasyon. Sinabi ni Marcos na kung nagpuuna ang totalmenteng operasyon kan planta, pigdalauman na malaw gininin tauna na 5 bilyones pesos sa ekonomiya kan nasyon. Sa hintanawanin doon na ang pagbukas kan planta, sinyal kan mensahe sa bilog na kinaaban na handa na ang Pilipinas para sa pagbabago para mangenot asin maging destinasyon nin high-tech asin high-impact na mga investment. Ikinaugmama ni Marcos ang plano kan STB Giga na magbukas nin electronic vehicle production sa Pilipinas sa mga masunod na taon. Nasusugman sa plano kan gobyerno na magbukas nin electronic vehicle industry asin gumibo nin mga lokal na produkto na EV para makabawas sa pagiging dependent sa imported na petrolyo. Sinikada na sa pwesto ang duwang pulis sa gigibuho na pagbuka sa giraray kan kaso nin pagadan kay Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO Board Secretary Wesley Barayuga. Sa ginibong press briefing sa Camp Crame, sinabi ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo na hinali na sa pwesto sina Lieutenant Colonel Santi Mendoza asin Police Colonel Hector Grijaldo Jr. parehong nakadestino sa Philippine Drug Enforcement Group. Nangunyan, parehong ibinugtak sa Personnel Holding and Accounting Unit. Si Mendoza ang nagtestigo sa House Quadcom kung saan inimbwelto niya si dating PCSO General Manager Royina Garma at si Napolcom Commissioner Edilberto Leonardo sa pagadan kay Barayuga. Mantang si Grijaldo
ang dating hepe kan Mandaluyong Pulis kan panahon na magadan si Barayuga. Apara digdi ipapaapod kan si IDG si Mendoza. Asin ang pigsasabi ka ining informant na si Nelson Mariano sarong dismiss na pulis para magtaonin sinumpaan na pahayag may kinaaraman sa saindang mga ibinulgar sa pagdangog. Sigon kay Fajardo, ipinag-orden man ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil na warang sa santuhon kung si Isay an matutumbo kan kaso asin sa angatanin kaso na dapat kasuhan. Sinabi pa ni Marbil sa publiko asin sa pamilya na papanimbago ninda ang tunay na may kasalan sa pagadan kay Barayuga na daing katakutan o pigpapaboran. Magigirumduman na si Barayuga binadil lunad kan sa iyang SUV. Kanakamotorsiklong suspetsyado sa kahalabaan kan Shaw Boulevard, Mandaluyong City kan Hulyo 30, 2020. Sa ibong nalado pigadalan kan Department of Justice ang testimonya ni Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza asin kan sa iyang asset may kinaraman sa panggagadan kay PCSO Board Secretary Wesley Barayuga kan 2020. Sigun kay House of Representative Quad Committee Overall Chair Congressman Robert Ace Barbers na aramon kan DOJ kung sufisyente ang testimonya ni Mendoza si Nelson Mariano para sinda makalaog sa Witness Protection Program. Sinabi ni Barbers na sa pagkasabot niya kakasuhan ng una sinda i-charge ng una sinda sa korte asin pag-agi kan panahon kung sindang informasyon na magkakatabang sa pagresolver kan kaso, diyan na sinda pwedeng maging eligible sa Witness Protection Program dahil ang basihan dapat ang pinaka-least guilty. Sa sayang testimonya, sinabi ni Mendoza na kinuntak siya ni Colonel Edelberto Leonardo para ipagadan si Barayuga na sinabi kanyang involved sa illegal na droga. Kinuntak man ni Mendoza si Mariano para maghanap ng hard killer asin ginibo ang panggagadan kan Hunyo 2020. Sinabi niya na si dating PCSO General Manager Royena Garma nagtaon in 300,000 pesos na reward para sa panggagadan. Ang motibo sa panggagadan iyo ang pagkontra ni Barayuga sa pagpapalawig kan operasyon kan Small Town Lottery. Sinabi ni Barbers ng DOJ ang madesisyon kung kwalifikado ang duwa sa WPP para maging solido ang kaso kontra sa mga utak sa panggagadan. Inanunsyo kan Department of Energy o DOE na poon ngunyan Oktubre 1, 2024, 3% na ang biodiesel content kan diesel. Sigun sa DOE, bako na sa ng 2% ang biodiesel content kan diesel na ipapabakal sa mga gasolinahan. Parte ini kan pagpaparambong sa ekonomiya kan nasyon sa pangataman sa kapalibutan. Plano man kan Energy Department na iitaas pa sa 4% ang coco-methyl ester blend sa diesel pag-abot kan Oktubre 1, 2025, mantang sa Oktubre 1, 2026, ilalang kauman sa 5% ang CME content sa diesel. Sigun pa sa DOE, ang publiko ang mabibinipisyohan kaini dahil maitaas ang sa indang millage sa indang lunadan sa average na 10 kilometros kada litro nin diesel sa maabot na 11 kilometros. Makakatabang man ini para mapababa ang pump prices resulta kan 1% na pag-itaas sa CME blend sa saindang produktong petrolyo. Dakulang tabang man ini sa kabuhayan kan mga parauman ninyog, biodiesel producers asin sa industriya ninyog dahil 900 milyon na kadaklanan nyog ang magagamit para makaprodusir nin 100 to 120 million liters nin CME requirements para mapanuan ang 1% mandatory increase sa CME blend. Dahil pigigilid kan Department of Justice ang posibilidad may kinaraman sa mga espionage allegation kay dismiss Bamban Mayor Alice Guo. Sigun kay Justice Undersecretary Raul Vasquez na ang revelasyon kan tiwalag na Chinese spy asin Taikon na si Xi Zhejiang na nakakulong sa Thailand na nagkokonektar kay Alice Guo alias Guo Waping
sa mga pagkisabing operasyon nin pag-iespiya kan China sa Pilipinas, iyon sarong lead na kay puan imbestigaran kan mga security agents. Maski na ipang naresbi ang DOJ nin formal information katakod kan mga alegasyon sa dating Chinese spy. Sinabi ni Vasquez na nagtutubod ang DOJ na ang mga isyong nakapatos kay Guho nagkakrear ni national security concern na dapat maimbestigaran. Sa ngunyan, i-refer kan DOJ ang investigasyon sa National Bureau of Investigation asin makikipag-koordinar sa National Security Agencies para maghanap ng karagdagan na informasyon kung paano magkukuanan ng testimonya ang nakakulong na Chinese tycoon. Sinabi ni Vasquez na pwedeng gamiton kan gobyerno ang membership kani sa International Criminal Police Organization o kaya naman sa paagi kan diplomatic channel para magpadara ng individual o investigador sa Embahada kan Pilipinas sa Thailand para sa questioning sa Chinese tycoon. Kun ang Philippine National Police o PNP ang hahapoton kontra sinda na magtinir sa saindang custodial center si Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy. Paliwanag ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo na si isay man ang individual na naaresto maski ano pa man ang kamugtakan kaini sa buhay, dapat na ining makulong sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Itanaong ehemplo ni Fajardo ang kaso ni dating Bambantarlac Mayor Alice Guo. Nangunya, nasa kustodiya na kan Pasig City Jail Female Dormitory. Sa ngunyan, sigun pa kay Fajardo na isumitir na kan PNP sa Pasig RTC ang medical evaluation na ginibo kan PNP General Hospital kay Kibuloy. Ini ang magiging basihan kan korte sa pagdesisyon kung dapat na ibalyo o magtinir si Kibuloy sa PNP Custodial Center. May kinaaraman kan kasong qualified human trafficking na kinakaatubang kaini. Piglinaw man ni Fajardo na masunod sinda sa kung anuman ang magiging desisyon kan korte. Baratahali sa ibang nasyon. Nagadan ang tulong Palestinian leader sa ipiglansar na strike ang Israel sa Kola District sa Beirut, Lebanon, kanakaaging mag-aga. Kinonfirmar ini kan Popular Front for the Liberation of Palestine sa Roman na militanteng grupo na nakikira sa laban kontra sa Israel. Sugun sa grupo, tinamaan in air strike kan Israel ang itaas na eskalon kan sarong apartment building sa Kola District sa kabisera kan Lebanon. Wala man komento pa sa ngunyan ang lado kan Israel military may kinaraman sa nagada na Palestinian leaders. Base man sa Health Ministry kan Lebanon, suminakat na sa sobra sa 1,000 na mamanuan ang nagkagaradan kay bana na ang mismong leader kan Hezbollah na si Sayed Hassan Nasrallah. Mantang sa Ismail ang nagkarulugadan asin milyones na mga residentes ang nagrebakwar hali sa sendang mga harong sa nakaaging 2 semana ang labanan entre kan Israel asin Hezbollah. Baretang sports, laog na sa semifinals kan PBA 49th Season Governors Cup kan Barangay Ginebra. Ini matapos na masweep sinda sa 3-0 ang Meralco Bolt sa score na 113-106 sa kawat na ginibo si Ninoy Aquino Stadium. Nangenot sa pagana kan Ginebra si Justin Brownlee na nagrehistro nin 23 na puntos. Kaibahan ang duwang 4 points mantang may tig 19 puntos. Si Japet Aguilar asin Stephen Holt. Parehong nagrehistro nin tig 17 puntos. Sina RJ Abarientos asin Maverick Ahan Misi. Inako ni Ginebra head coach Tim Cone na nabigla ini kan mag-sweep ninda an sa indang nasabing serye. Sunod na makakalaban kan Ginebra an si Isay man na magana sa pag-ultanan kan San Miguel Beermen asin Converge. Mientras na pinasubgan kan Converge 5 Rexers an San Miguel Beermen sa score na 114-112 para makakuha nin sarong pagana sa best of 5 quarterfinals kan PBA 49th Governors Cup. Linapag kan 5 Rexers an 27 points deficit ninda sa kawat para mapuwersa sa serye sa Game 4 na ginibo sa Ninoy Aquino Stadium sa syudad kan Manila. Sa natatadang 6 na segundo na ipatas sa 113 ang kawat sa kud na mailaog ni Alex Stockton ang buzzer beater jumper. Dahilan digdi itinanghal si Stockton bilang best player of the game na nagrehistro nin 20 puntos, 8 assist asin 7 rebounds. Mantang 23 na puntos, 11 rebounds asin 3 assist
Banasis, si Justin Arana. Sinabi ni Stockton na day ini makapaniwala kung sain sinabi kan sa indang coach na si Franco Atienza na kapag madaog na sinda, garong wara man ining mawawara sa sainda. Ultimo sa detalles kang baretan kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Maray na aga po. Ang bagyong si Julian po, nag-intensify pa niyo as in sa bayan nga na isa rin super typhoon. At as in sa ngunyan, maluyan yung nagiro sa direksyon na Pasulnupan, Norte, Sulnupan. Puring namataan man ang sentro kang super typhoon na Julian sa distansyang 205 kilometers, Sulnupan kang Itbayat, Batanes. Sa ngunyan, iguan ang taglay na Kusutindurus na rin sa sentro, nag-aabot sa 185 kilometers per hour. Kasi may pagbugsok kanduros na nag-abot man sa 230 kilometers per hour. Bagyan man niyong maluwas sa Philippine Area of Responsibility, ngunyan na aldaw, ang lagad malaog man tulo sa inyo sa PAR. Ninhuli po ta recurving yung ang truck, ang forecast truck kaniyo. Asin sa Webes, posibleng tuluyan naman niyong maluwas sa Philippine Area of Responsibility. So sa ngunyan, hindi po sa Bicol Region, ilalauman manan, bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan. At man kita apektado kay itong bagyo. Anyon manan mga isolated rain showers or thunderstorms. Moderato man sa kutsama Kusugnadoros na alis sa Timog Sulnupan hanggang sa Timog Sirangan ang mamamatayan na may moderato sa kutsamaado na kadagatan. Ang temperatura ngunyan na maghapon sa Kabikulan, nilalauman po 26 hanggang 23 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 nin aga, masunod pa siya alas 5:35 nin hapon. Alidigi sa DOST Pagasa, Ariel Samudio. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Martes. Dia primero kan Oktubre 2024. Sa pag-arakan mga pagriba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase, June Napolis sa Lado Technical, si Riman Pag-asa. Kami ang nagatud kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan nila